bantu baminto tiang'iririe bageri naende mbakwani bwairire buya. Mogusia agateba ng'a barande buna murwa monto narenge onyang'au, barande buna murwa monto narenge onyang'au. Inki emineti ono omogaka orenge iga ore kwenda iga esabari yaye goika buna rende emeberere gaika gatoka ng'a yaye ogochirwe igure ng'a na esiorori iga okogwa. Omura bande ngoeta barenge iga bakomobogoria bakomoiki bwoye rende bakomokonya, bakamoiki bwoye gotoka rende onye na esabari konya atarire entambe bono igaika konyora ogoyire. Bono omogaka oyo akagoka mono gaika bwoye akabasesenia akabatebia yara morande buna murwa monto narenge onyang'au. Yaani eyio emineti ng'a akabasesenia okobatebia ng'a morande buya momenye buya moseseniwe inche konya nabere omonto bwa chinyang'au konya ching'au chiandire konya narierwa na chinyang'au. Bono naki ekio mogusia aragete agateba ng'a kai morande buna murwa narenge monto onyang'au konya narierwa na chinyang'au. Bono rende inki emineti omobaino oyo kwarorera abanto amabera abanto bande okorocha oranyora omonto iga naremeire ake mororere amabera mororere amabera iga omonto oremeire iga onye na oche ng'a na omotaka ore gose enchera ende ya okonyara rorera abanto amabera egere naye naria okora ki naria okonyora amasesenia barande buna murwa monto narenge onyang'au konya narirwa yara mogakonya omogaka orengeri kare basesenetie abamura rende bamorusia tinchera konya sagure bakamokonya bakomoiki bwoye kobatebia ng'a yara morande buna murwa monto narenge onyang'au konya narirwa na chinyang'au onye motankonya